Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík, janor ari 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur modé. ہمارے سانسوں میں آج تک کیا وطن کی خوشبو مہک رہی ہے۔ ہمارے سانسوں میں آج تک کیا وطن کا خوشبو مہک رہی ہے۔ لبوں پہ نغمے مچل رہی ہے، لبوں پہ نغمے مچل رہی ہے، نظر سے مستی جھلک رہی ہے۔ ہمارے سانسوں میں آج تک کیا وطن کی خوشبو مہک رہی ہے۔ Ibá óiye de aziyar. Ónorare beci ekkán zoruri. Dua goró, Rohingyar maa ókkol zará asó, tahajjud foriyóre, kiyólla en hoilé Rohingyar fuain ónoralla buliyóre beca beci mehénnot gorér. Tóile ónora zará niki mukayefot, folanat, aramiyotor zagat mazé asó, aramiyotor zagat asó de hítara, ónora aram olallai mehénnot goródde hítarallai nomaz fori dua goró beci issá. Kiyá? Ónorar fuain beci bekuwacot. Allaye zetókkonot taráre aram de, aram dibolla, sucondane rakíbolla, aramor sáñte rakíbolla, kafer ókkolor muúnti decóllai, wotonollai, añárallai, imanollai ham goríbolla tíyaiyé de ítarallai dua goró, íba zibá óibou. Íba zibá óibou. 6 tarík januari, 14 tarík januari. E diyan din beci Rohingya koume ónoralla beca beci, beci mehénnot goijjé Borma koumor loiyóre. Óbi ónoralla. Honó motolob nai tarattí. Motolob olaré Allar mazé kayem dayem no rakí. Motolob olaré mozbut no rakí. Hálka ítara. Zaráttu motolob asé, ítarattu dhoró lage. Motolob sára gínottú dhor no lage. Pure white. Clear sada. Sirif ke sirif Allaré razi gorón. Dusára nizor iman mozbut goríbolla, nizor wotonolla, nizor decólla. Añára foriyar decór beci háñci háñci zuriddi. Añárar maa boinain, baf báiyain, decóitta ókkol. Duniyait beci issá decór mazé Rohingya. Dur dur sei sei. Yíanolla ónorar fuain sáindi, ónoralla zin 6 taríkot guñça ek din, 14-15 gonda januarir 14 taríkot 8 gonda, 8 gonda. Yar baade no lagatar. Cúça nai. Cúça nai. Étalla ónorar fuain sáindore torbiyotor mazé, ónorar fuain sáindore sehétor mazé gom tákibolla buliyóre bekkúne dua goró, nomaz foriyóre, sobse better óilde yián. Yián sobse better. Ónorattu kessú no sa, sirif dua goró en hoódde. Óbi ónorar fuainde. Hé? Ónorar fuainde. Zará niki ónoralla mehénnot gorér, tarattú yó futizi asé, maa bái asé. Allar ma taráre sobor douk. Taráre sucondane rakók. Amin. Nomaz fori, dui rakat nomaz fori, Allar hañsé hát tuli munajat mago, ya Allah, tui añáráre foriyar háñcottí baca. Ya Rab, añárálla zará mehénnot gorér, zibá óibou goi, tui taráre modot gor, taráre gabi nosurot gor, taráre gabi nosurot gor. Allah, Allattú mago bas. Amin. Yiáne sobse better. Nizor fuain bái beradorore zodi wotonor kúcbor bútore dekíle te buzá no za ki hoiyúm de yián. Buzá no za. Zará ducmon héen hoór, íbaró añár bái. Ettefak mozin no diri. Ítaró añár bái. Decólla mehénnot goró. Motolob sára. Motolob sára mehénnot goijjó de óile Allaye tuáñrare kamiyab goríbo, zibá óiba. Sobsete betar óiye de kamiyabir gujja foijjonto foóñsi faron na. Ducmone sairó dahátti gíri felaiyé. Ducmone sairó dahátti gíri felaiyé. Uggúa bor ducmon ar uggúa cóñço ducmon. Arkanor mazé bor ducmon, cóñço ducmon, dunúwaye zodi hámla gorédde óile onorár fuain suain beci musibotot. Beci musibotot. Dua goró, Allar mazé tarare hár musibotottú gaibi nosirot de fán. Bekkúne, ezzon no, bekkúne dua goró. Yián sobse bála. Kiyá? Ducmon dhoóñr. Héçe ezzon fañszonor zoriya honó ham nái. Beggúnottú zaiyóre gorí baade uddá kulai no farim de endilla. Mogor Allar modot hámaka. Hétolla Allattú mago. Onorár fuain suaindottú kessú no óibolla. Allaye zodi rahámot gorédde óile bondar honó ham nái. Tará ene duñri faribó de, mari faribó de. Onorár duar zoriya nosib bodoli dibo. Allar Kuranor hotá. Allar Kuranor hotá, onorár duar zoriya nosib bodoli dibo onorár fuaindor. Yián endilla hodún wokto aigiyói. Onorár hañsé kúcbu foóñsai no farir, kúci ói ezahar gorí no farir. Wokto endilla dua. Kiyá? Doijjal haré hoó de, doijjal misá hotá hoó de, hítare doijjal hoó de. Doijjal aibólla añára boói táki. Hoó de doijjal uçí aibó bóli te suikká óibo íba bor doijjal, lekin cóñço doijjal fóñti moti asé. Misá hotá hoó de te. E misá hotá hoó de hítalla bóli óre. Na, onorá foijjonto kúcbu foóñsai farir. Na, onorá foijjonto dua foóñsai farir. Allaye bekkúnore buzibálla toufik douk. Ó báiyain ókkol zará asó, Rohingya koum ze zeçé asó, zinda asó, añárattú dua dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr de asé dua ducmon asé. E ducmon dunúwa loiyóre mukabela goríbolla beggún tíyo. Yián óilde akéri mesej. Ducmon bicí dhoóñr. Onorár fuaindor halot bicí cóñço. Allah asé bas. Hétolla Allattú mago, ducmonottú basibar dendilla. Añára de mukaifot, aramot. Házina gúnguli beinna uddá tar no fai. Aram dewa. Raindá no táile deci báñgi felaito sair. Onorár fuain suain bát ki diya ar hoi faro né? Salon ki ar hoi faro né? Ki dehár? Ki gorér? Zongolor bútore. Wotonolla, onorálla. Gorér ki? Hár hoçé, taker hoçé, endilla cit. Hé? Bas dua goró. Duat mazé no foraiyó. Lamba gorí munajat goró, Allattú mago. Duat mazé no foraiyó. Sobsete boro ajor, onorá fuain foijjonto foóñsibolla sirif duagan. Yiáne sobse betar. Añára foriyar decór háñci, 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 háñci. Háñci, háñci, táite, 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 añárar fitrot sák gorí bodoli giyé. Ar hórat zodi eddúk hórat hoó, hórate dil, imanor gurat zaiyóre dhákka mare, hórat gulile, íba yar uggúa bunda hórat tane. Najayez gulile feçor mazé imandari ham gorí no fare. Sobut asé. Te hétolla onorá kucíc goró. Allar mazé beggúnore toufik douk. Beggúnore Allar mazé mozbutor sáñte rakók. Ze ziyót asó, Biyaram asé, aram asé. Biyaramoré cefa douk, musibot olaré Allar mazé asan gorí douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.